Iwan Gwilym dwi o Bar Cenedlaethol Eryri. Dwi yma heddiw yn canolfan Ogwen, lle da ni'n dechrau'r ymgyrch dros y tymor ymwelwyr efo partneriaid eraill i ddangos i bobl sut i ymweld â'r Parc Cenedlaethol mewn ffyrdd cyfrifol a chynaladwy. Da ni yma heddiw yn y bes Ogwen Valley, tîm hollol wirfoddol. Maen nhw'n gwneud ffantastig o job ac yma i edrych ar ôl pawb i wneud ein bywyda nhw a'r heddlu a'r partneriaeth yn hawsach. Dwi'n gofyn i chi wneud 3 peth. 1, meddyliwch o flaen llaw sut ydych chi'n dod yma a sut ydych chi'n mynd i barcio yn saff. A hefyd, da ni'n croesawu chi yma, ond plis parchwch yr ardal, yr adnoddau a'r tîm yma. Diolch yn fawr. Da ni wedi gwneud lot o gwelliannau fel yr asiant cefn ffyrdd a Nghlwb Cymru ar gyfer parcio o gwmpas yr ardal Ogwen yn barod. Da ni wedi gosod llinellau dwbl melyn. Da ni wedi llety llefydd parcio. Da ni wedi newid gosodiad y ffordd rhyw fymryn. Da ni wedi gosod arwyddion digidol mwyn rhannu negeseuon diogelwch. Felly mae'n wir yn bwysig bod pobl yn cofio wrth i brysuro y pethau brafio yn barcio'n gyfrifol ac yn gyfreithlon yn yr ardal. I pobl ddeall, dydio ddim yn gyfreithlon i parcio ble mae yna llinellau dwbl gwyn, hyd yn oed os mae yna llinell toroedig ar ochr chi o'r ffordd. Mae hwnna wedyn yn gwneud i ceir eraill sydd eisiau pasio mynd i canol y ffordd brysur o traffig. So fi'n annog unrhyw berson sydd eisiau ymweld â'r ardal i ddefnyddio'r trefnidiaeth cyhoeddus. Mae'n opsiwn y bws wir dda, y T10 yn Ogwen, hefyd siarp ar Wyddfa, ond bosib i chi hefyd parcio yn Nghlwb Pêl-droed Bethesda a cymryd y bws i Ogwen wedi hynny.